Бу кыһалҕаны туоратар, суолу чөлүгэр түһэрэр сыалтан Халыма федеральнай суолугар үс аҥаар туоннаттан үрдүк уйуктаах көлөлөргө кылгас кэмҥэ хааччахтааһын киирдэ. Федеральнай трассаҕа суол алдьаныытын сүрүн төрүөтэ ыарахан уйуктаах тимир көлөлөр сырыылара буолаллар. Онон таһаҕаһы тиэйии быраабылаларын тутуһууга көһө сылдьар ыйааһыны хонтуруоллуур пуун туруоҕа. Сырыыны сарсын сарсыарда 9 чаастан балаҕан ыйын 14 күнүн сарсыарда 9 чааһыгар диэри хааччахтыахтара. Бүгүн күҥҥэ буоллаҕына бу федеральнай суолга Колыма бу Таатта улууһугар бу 190 километртэн 290 километрга дылы ыарахаттар бааллар айаҥҥа. Вот ол онун буоллаҕына биир тугунан сибээстиибит ити туох улахан ыйааһыннаах массыыналар ааһалларытын уонна буоллаҕына бу ардах бөтүөн ити суолбут илийэн буоллаҕына онтон деформациялар үөскээтилэр. Онон үөстээн буоллаҕына биһи хассын улаата 13 сыйлаттан 14 сыйлаадылы ити Чурапчыттан Ытык Күөлгэ дылы уолбутун хабан эрэбит биир сууккаҕа улахан массыналарга. Вот ити буоллаҕына биһиэхэ ити бэйэбитигэр онтон бэйэбитигэр булуттуох суолбутун оҥосторбутугар инник миэрэ ыллыбыт. Онон таһынан буоллаҕына бу 16 сыйлаттан Теплый Ключ бөһүөлэккэ буоллаҕына биһи весовой контроль туруорабыт. Эмиэ на соответствии полной массы автотранспортных средств диэн. Ол аата бу улахан массыналары ыйаһан аһардабыт, уонна көрөбүт төһө ыйааннаахтарын диэн. Вот, ону ыйаһана аара бу за рамки постановления правительства Российской Федерации тахар буллаҕына, ол аата биһи буллаҕына меры ылабыт ол суоппардарга.